wati phaya haram prajak satung prabjak obhai jorao hukbar khanyane bagai tui kurui tongkusang hunma kurikha ram prajak kharan sajak obhai jorao mutai atanyo mutu khulajak tongkusang lokuro kusam joroni putuno mutu chalei haino hai mutane diaye mutane suri huda tui phaino obhai khako mutui tui gola gola khoglai mutai nogo tui lukhailai mani mangpili kasai phakya wati phaja thon wati phairdi obhai dia mung tuye komla sagar tui khor eba pukhrini tui khojalaye tui khoglaye mutai nogo tui loi tongla kha tong kosong lukro khsatai kalayo bisi bara bachi bisi kusam kosbesari ama mutai no o mutai nogo no kitingai kubang ma muito jamung puito jamung eba luko mansi khlaimung jol khajage palajage phayo a chol o puituno puito chawino tabo tui kholai kholaye mutai nogo tui lokhlai tonglayo wati phaidi wati phaitun o khaka mungdiya mungtuyei tongkosong lukuro komla sagar tui khone tui kthar khoglaye kosbosari mutai amani nokhlawo gana giniwo lama rogo tui lokhlai tonglayo obahai chol bisi kologromno khlajage phaimani ap chol no tui o puituno tui tabo tongkosong lukuro tui kholaja lukune puito komla sagap tui khone tui khogoi mutai nok ari mutai nogo lokhlai kya hangke ama kha phurnai tei wati pharenai ha phar chung sawi phainai watini bage khakalai no tui lulaima naini di silmang pilu Bitena Kire, tomare con liata? aibo bosta sini bet bosta kau dari na Pam này, thì tao bắt đầu pam đây. Ai cả ơi. Mama cantik mama. Are kalah itu.